Atungshongwui raola soranu. Ameiwui ringkaphā apam chili. Miyur saikora rāzangserda. Ameili khorumsa. 351. 351, 351. Kaphung kaphā tampak saikora. Ngashan yangserlaga, lui saikora maminser haoda, yangda masānthura. Zimiksho ngashi shiratmilu. Ngashunla shiratlu. Mi kachiva kazipkhuiserda. Luili shiratmilu. O Prohona kashiratabing. Mavam kazipphungda. Saikora kazingli kazipra. Ringkaphā khi hāngra. O Proholi ningshimilu, amingli ngakaolu, awui otsak mibingli theingasaklu, amingli masotlaa sālu, awui matakhak kahai otsak hāngmilu, kathara amingli tekmateiranu, Proholi kaphābingwui ning mathānranu, Prohowui pangshap phālu, ana ngasokhami phāchinglu. Khristawui mingli khorumkida rāzangkahai saikorali ringkaphā ludawui salām khami eina ngasoda Varewui sokhami sāserranu. Aja special sālāk kahai zimiksho, Lunghar hili church kathum leisālala, kala langmeida yollā kala in-laws bingla hikathā service hili ngarumda kakhui hi Varewui khangarānna kala rāzangkahai ithum saikorawui vangla kala khamahaina, mataimeithuida hikathā program ungshung ngasak khamiya Varivara chili mataimeithuida ningshisa. Ara ithumna arui ngathor morning worship service wui sāki kaji rānge hi yangngarumsa. Lunghar Luda program, 1st February 2026, Sunday mathang morning worship service. Atamna 7 AM to 8:30 AM da sangsāna kha ithum hi atam kahen haira. Venue na Lunghar Baptist Church Hall da sangsāna kha ithumli inconvenience khalei kateokha leikahai vang eina hivakli, ngareophung hivak hili ngacheikahaina chieina yaruilila apologize sālei. Ara ithumna arui ngathorwui rānge hi yangngarumsa. Choir director hi Mr. R.S. Ngashimrena thānmira. Moderator hi functionaries M. Ngalengbamina thānmira. Opening hymn KKL number 47. Opening prayer hi Mr. Laisen Chajo Zimik, Pastor LHBC. Special number hi khani leilei, khareli Lunghar Miyarlong eina kakhaneli Khararlong. Offering hymn, KKL number 131. Offertory prayer, Mrs. G.S. John Minao, Chairperson, Lunghar Shanao Long. Scripture reader hi K. Shinglinao. Pulpit hymn hi KKL number 170. Speaker hi Reverend Nathania Khayi, Pastor, LHBC. Oh, sorry, LBC. Topic leikashi. Chiwui thili presentation leira, chiwui thili blessing, yollāli sokhami khami hi ithumwui khayāshik paiya Headman Mr. L.W. Mataisang, Headman Lunghar Village. Closing hymn hi KKL number 237. Closing prayer hi G.S. Johnny, Pastor. Hi arui ngathor khokharumwui rāngeina, ara ithumna ithumwui program hi haophok khavai opening hymn sāda KKL number 47. Mangāli pamda khalei choir na thānmiranu, ithum yarui saikorala nganingkāda Vareli masotmirumsa. Leikashi ngathorli yirkhamayei luili. Kahora zimikna kaprormilakha, ithumwui kakhanang horhaida mathānthup. Luili vāda makahat angachonsa. Mashun atam hili manglā mathānthuthup. Mayo atam hili yirmayeilakha, ngathorla ngazinla ngashunla ngayāla, luili vāda makahat angachonsa. Kazipkhuisersa, kazipkhuisersa. Prohowui vang ithum kahat ot sāsa. Ishāmeiwui khavao akhon chi nganāda, manglāwui luili ma ahat ngachonsa. Shongfa tangmanglala wuk makhanangasa. Marekta ot sāda sāman samphangra. Khanangda ot kasā hithākta kuphaida. Prohowui mangāli ithum ngasāmra. Kazipkhui sersa, kazipkhui sersa. Prohowui vang ithum kahāt ot sāsa. Ishāmeiwui khavao akhon chi nganāda. Manglāwui luili mā ahāt ngachonsa. Lunghar phāshok khamiya Kasā Akhava Varivara, ningshiya. Khikhalajila Proho, zingkum katharla nana khuirāmida, hi eina ngasoda Proho, Lungharli leida khalei ramwunga kala hangabingna semsang kahai angarān angye, nana zangkhami manga eina tarik 27 wui eina thuilaga aja rāshungda, chingri eina khipākhawui tungli hapkakhuno kala kashi, chapkhangachā kakhanang kaji masamphanglākla, ringkaphā ngathor hili nawui naongarā ithum saikora lakluishitda, Jishu Khristawui ming singda ithum kazip ngarumluishitda leiya. Nali masotmi khavai, nali khayākashi mikhavai, kala nawui kharinga tui sāki sākhavai, Varivara ningshi. Chieina Kasā Akhava Varivara, Lungharli leida khaleiya richumnaomang maningla, yorlā sāda khalei, kala kha hiwui amagabing, naongarā, ara azā, saikoranala Proho rāngarumda lei kho. Varivara hi nawui lukhamashan leikashi, kala thānkhami ngasokhami manga einana. Ringphā kachangkhat Varivara, naming teimeiteimiranu. Zingkum hiwui zatvākida khalei mirin shongza, thingphung luivatli sālapaiya, katam kashiwui sālapaiya, ichāwui ot manga nana somi kahaiwui athishurda, Proho ot manga sāda khalei athumwuila Varivara, sāvākida khaleiya haokaphoka atam hili nawui sokhami khuiphungra da, Proho, kazipda khalei, sāda khalei saikora hi Varivara, nawui khamayāwui alungli, ithum nali masot khamiwui alungli, ithum sāvāda leiya. Chieina aja ngathorwui khokharum hilila, naongarā saikorana khokkayang kasāda Proho, nawui mangāli, chi saikora hilila Proho nana zangmilu. Mi kachivali sokhami samkaphanga ngathor ngasāngasakmilu. Aja ngathor hiwui program hili zangda khalei, sharuk khuida khalei saikoralila Varivara nana somilu. Nganākida khaleiya miphu saikoralila Proho, nawui manglāwui mikkhana chi phonmilu. Shākhuiki, nganākhuiki, nana chichi khamiwui alungli, nana mayākhamiwui alungli, Varivara nawui tui ithumna sākhi sālaga ringvāluishit khavai ngachonmilu. Chieina aja ngathor nawui kharinga tui sākhi sāmikida khaleiya nawui raolila Proho, nana shichinmilu. Nana awui wuklungli sāmathāmida, nawui khon eina matui kashoka sākhi kasā ngathor ngasāngasakmilu. Mi kachivana Proho, nawui kharinga tui chi shākakhui, sākhi sākakhui ngasāki. Ningshihaira Varivara, ara ithumwui program hi mathang mathang zathaoki. Zathapaimei khavai, nawui Manglā Kathara china rāngarummi khavai, yarui saikorana kui masungzangda leilakha, narao ina Jishu Khristawui ming singda khamong shokhamina. Amen. Opening prayer sāmikahai ojāli ningshilāk haira, ara special number hi khare sāda Lunghar Mayar Longli atam mitlei. sāakha, ana phungchingra okathuili. Haokaphok, haokaphok atam chida tangla, tekmatei awui sera. Mashimān, mashimān okathuili phungchingra Khristana. Khrista mikumowi haokaphok angayungna, ithum mikumoli awui wungram shokmiya. Mazat kapai shongfali ana zat kapaiwui thang sāmiya. Kathar mirinla khuirāmi. Haokaphok, haokaphok atam chida tangla, tekmatei awui sera. Mashimān okathuili phungchingra Khristana. Messiah ithumwui wikame awungana, morei kaphung ngansai Varena masotmisa. Ani shitkasangbing saikorana kazingli katang mavā, ringkaphāna pemting haora. Haokaphok, haokaphok atam chida tangla, tekmatei awui sera. Mashimān, mashimān okathuili phungchingra Khristana. Ningshilāk haira, Lunghar Mayar Longli. Mathālāk eina sāmihaira, ara atam hi Kharar Longli mitlei. Prohowui sheba kasā maningkasangna chungmei, awui otram khangathum mirin mashatpa, okathui sinā ranli akhava sāpamhaowa, okathui lumkharaoli phākazat mi chungmeihao. Atamna leilakha Prohowui sheba sāsa, nali mikahai talent athishurda ot sāsa, Khristawui vang khanangda otram ngathakahai, aremma masārakmara, kayuikui hon samphangra. Khristawui raimi sāda khipālongna nganingli, okathuili ngazeknang rālala, Prohona shitkasang raimi akha sālaga, khamashung longli zatda na nganingchingda leila, atamna leilakha Prohowui sheba sāsa, nali mikahai ta athishurda ot sāsa, Khristawui lon khanangda otram ngathakahai, aremma masālākmara, kha yuikui hon samphangra. Khamashunga raimibing, khangachee maleilākla, pingkhangaibingda manāshongwui zatdalei, Khristawui vang kachot, imanglāna mathāna, Prohowui sheba kasā, shimei khangai shimeiya. Atamna leilakha, Prohowui sheba sāsa, nali mikahai talent, athishurda ot sāsa, Khristawui vang khanangda otram ngathakahai, aremma masālākmara, kha yuikui hon samphangra. Kharei longli ningshilāk haira, mathālāk eina sāmihaira. Ara offering hymn hi KKL number 131. Mangāli pamda khalei choir na thānmiranu. Ringlakha nana malung tātungakha. Kha khi sāvaira da phaning kachungda, nali sokhami chi avava eina shānkhuiserda nana matakhak haira. Khisāda morei kharida phungkhala, kakhanang kharidala phaningchingla, nali sokhami chi avava eina shānkhuiserlaga nana ringphāchingra. Kashangabingwuili makahaoalu. Jishuna kazingramwui lan milākra. Khi phaningli sokhami shānkhuiserlu. Chamlala ishāmeina mayonmira. Teolala reilala makhanangalu. Vareli kapo hi ana miserra. Samkaphang saikora chi shānkhuiakha, Varewui lukhamashan chi theikhuira. Seihā sāsa. Kharing kathara sāshap pangshapa Varivarā, nali masotmi kachangkhatta leiya. Lunghar ngalei hili Varivarā nana kayākha leishimida, kayākha lumashanmida, Proho Varivarā okthui ngasakda khalei khala kachi, ithum Proho nali aring ngathor atam hitharanlila ringkaphā ningyāng khaungwui masotmilākda lei kho, kasā Akhava Varivarā. Iya Proho Varivarā nali ngakaoda seihā sāya. Ithumwui naongarā ayar ngareili, ram ngatei ngateida shimpan thuikahai kachungkha leiya Varivarā. Kachikathāva iya Proho Varivarā, ava avāla maleiluimada, apā ngarāla maleiluimada, ramli mahanung khangaiya naongarā kachungkha leiya, kasā Akhava Varivarā. Kha Proho Varivarā, ajakum atam hitharan hiliva, khana Proho Varivarā hoda khalei, ngakaoda khalei hili Varivarā, iwui apā kasāda, ishāva ishāvāwui ramli hanungda khalei hi Varivarā, athumwui wuklung saikora chingri eina ngasāmkakhuiya, ringphā khamathān masot khamiya atam ngasākhavai Varivarā nawui mangāli masotmilākda lei kho. Yorlabing saikorali Varivarā, apam ngatei ngateida mirin shimpan thuihai sālala, ichichāwui krush ngatei ngateida ringa Varivarā nana theiya. Kha ringda khaleiya saikora chi nana lumashanmida, nana ngachonmida, ichichāna ringda khaleiya mirin chili nana ngasomilāklu. Varivarā nana okkapaila ngarumsangmilu da chiwuivangla ngakaoda seihā sāda leiya. Aring ngathor atam hitharanli, Proho Varivarā hikathā masot khami, ramnaobing khokkha yangkasālaga masot khami atam Proho nana kakhuimilāklu. Ithum hithāda Varivarā wuklung akha eina nawui mangāli masot khami hiva, aremma masāngasakhaila, lunghar ngaleiwui vang Proho Varivarā pheikār akhalala kakakhuiya, manglārinli rarkasanga, manglārinli mataikasanga ngathor atamla khangasāngasakmilu da chiwuivangla seihā sāya. Kharing kathara kasā Akhava Varivarā, arui atam hitharanli nali khokharumwui azak sāda, ichichāwui khao eina khuishoklaga chigatmi kahaiya saikorali Varivarā nana mataimeida ngarumsangmilu. Kala kasā Akhava Varivarā, wuklung lan kachigat saikora hi, Proho Varivarā khana shichinkida khaleiya lan hi, Proho nana mayākhamiwui alungli shichinshap khavai, Proho khamashunga ran ngasākhavai, kala khamashunga apong chili shichinshap khavai, kankhana lan ngasākhavai, kala Proho Varivarā kankhana lan ngasākhami eina ngasoda chigatmi kahaiya saikoralila ngarai kachā sokhami ngasāmi khavai, Proho ngachānla ngachān khamataiwui eina Jishu Khristawui mingli seihā kasā, nawui Manglā Katharali kahaolaga seihā kasā, lumashan leishimida nawui kathara pamli sharkada kakhuisangmilu. Amen. Offertory prayer sāmikahai Madam li ningshilāk haira, ara scripture reader K Shinglinaona atam khuimiranu. Kathara tui pāngarumsa, 1 John chapter 4, verses 6 to 7 to 16. Leikashiyabing, ithum akha eina akha leishingaroksa. Kaja, leikashi hi Varewui eina kharāna, leishikathā mi chi Varewui naona, maleishikathā a chiya Vareli matheimana, kaja Vare hi leikashina. Varena awui leikashi ithumli hithāda chithei, awui naoho naotong chihorāda, awui mangā eina ithumli kahui samphang khavai sāi. Leikashi kaho chi hithai. Ithumna Vareli leishi khare maningmana, kha ana ithumli leishida, ithumwui morei pheomi khavaiwui vang, maseimi khavai, anaomayarali chihorāmi. Leikashiyabing, Varena ithumli hiyākha leishiakha, ithum akha eina akha leishingarok phalungrali, Vareli khipānakha mik eina matheilākranga, kha ithum akha eina akha leishingarokakha, Vare ithumwuili lei, kala awui leikashi chi ithumwuili pongngasaka, ithum Varewuili leihaoda, a ithumwuili lei kaji ithumna theishingkhui haira, khikhalajila awui manglā ithumli mihaira, chiwui vang eina okathuiwui huikhame sākhavai, Varena anaomayara mihaira kaji hi ithum mik eina theida, mi kachivali kahāngna, Jishu hi Varewui naona da hāngkaphada a chili Vare lei, kala Vareli a lei. Chieina Varena ithumli leikashi khalei chi ithum khalattana thei kala shitsanga. Amen. Scripture reader K. Shinglinaoli ningshilāk haira, ara pulpit theme sāda Yonlali atam mile. Rimeikapta aja ithumwuili seat pamida khalei Yonlali congratulate sāngaiya. Ramli hangnaobingna kala khana ungzanglu da khangahot tin thanthawai ungzanglaga aja ramli kakahaowui akhon laa sākha eina rāsā state li athum lumlāk eina laa sākazangda lei. Ina yanga. Athum hi aya chonthangli ithum Christian sārā shumaira. Akhana rālala ramli leida khalei ngalāva makhamathābing mang taimeilaga khamathābing ayar thuiserhaira kaji hi yangshonda khaleina. Kha iva chila mahāngngai, aruila khamathā tarākha taifuda lei. Khamathā tarākha taifuda lei. Kha mathākhameibing shoklāk haira. Chieina arui ithum tongda achiva, aya chonthang hithāda tongpam theimada achiva, athum hili shirting eina pam yangkharā tharanli, ngalāva khamathā mang papamwui ringphā kachangkhat. Ai ringphāi. Ringphālāk eina unglaga, ramnaobing lungsamphang, Khawui church wui kathānabingli, kala shimkhur naongarābingli samphang atam hi amatsaklāk atamna, ningshilāka. Khana hithāda program sākhui hi ringphāmatailāk kahai akhana, chi khalila congratulate sākhangaina. Kha hiwui awunga hangnaobing, church wui yaokhoma kala kathānabing, khali leida khaleiya khararnaosan, kala chi Luiruwui, Luitawui phanit hili ungrumda khalei yonlabing, yonlawui akharangrābing saikorali, aruithor church saikora miyuk eina Jishu Khristawui mingli ringphā salām sādalei. Ringphāmatailāk kahai program akha singkada khalei hili, ithumwui theme mida khalei, ithumwui ngashan phārise, ithumwui ngashan phārihaisa, ngashan phākhari kajili pheisinlaga aja ithumwui phanit hi ngalāngdalei. Ina machuklaga aruithor matuingasakva ili mida khalei tuipam pānala, topic pānala leikashi da midalei. Ina machuklaga hi chālāk eina ngashun kapaiya tuipong akha program committee bingna khuishokhaira da shānkhui kala committee binglila aruithor ili matuingasakva atam khami vangla ningshihaira. Changkhatva ina mamatuila kachikathā ayarwui einala preacher akha khuiunglaga ithumwui ngashanwui aman kasak machuk khungrumang machila paokaphā chi preacher bing zanglaga ringphālāk eina share sāni jiakha session akhamangla machila session khanila kathumla rao tuen rangshun khuikhavai sāni jiakha kashungmei kharkhai akha sālapai chi iwui ningli machuk kakhuina. Kha program committee bingna semhaida khalei chila phāhaira da khuiya, aruithor hikathā atam samphangngasakda khalei vang Varivarali lamsotmidalei. Ithumwui ngashan phārihaisa kaji hili ngashunlaga ithum leishingaroksa, leikashi kajipa hi aruithor machukki kajina. Khararchan akha eina haophokngaiya. Khararchan akhali awunga akha hi, shānglāk kahai awunga hi ning ringkaphāla mangva. Awuili lan leidalei, pangshapla leidalei, awuili hi maleimana kaji mangvamana, kha ava ning mamathānma. Chieina maringphālākla ningli khamathān kho maleila leichingda khalei awungapa hi thangkha awui wungram chili yaothuikhavā tharanli luikhavānao akha. Lui ot sālaga laa leishiri sā mathānthup eina ot sā chi vāthei. Chieina chi theilaga ana, yo da, na khiwuivang eina na chi hiyākha ringphāhao khala? Nana lui ot sālaga hiyākha mathānda khalei khiwuivang khala da ali ngahāna chi. Chieina ana kahāngpana, awunga, iva khikha makhaleiya raonaona. Chieina iva khikha maleimana, kha khikha maleilāklala iwui ngasāmkhavai iwui shim leidalei. Iwui ngavaikhavai kashan kachon ngavādalei. Chiwuivang eina iva chi leihaoda ringphālāka da hānga chi. Chieina awungapa chi matakhak haowa da china awui mirinli ringphāda khalei hi, da hi khilākla da phap matāra tu. Chieina chithāda leilakha awungawui advisor thangkha mamipa china, ai awunga phāhaira, ina nali sāchitheiki, ina sāmika da. Awungali nawui sinā chi bag akhali shaksāhaolu. Laga bagli shaksāhailaga akhama kachāmapa, laa sālaga mathānda khaleipa awui khamong pheila haimihaosa da haihaowa chi. Then aroma kha sinā akha chi, gold coin chi, aroma khuilaga awui khamong pheila haimihao. Ngathor thākha kachāmapa chi, aya laa sālaga ringphālāk eina lui ot sāda khaleipa chi thuikaja, sinā arom chi leisāhao, chi yangchieina, ringkaphā hi kachi eina rākhala da kapaiung kapaiva khipākhala mathei. Awui ringkaphā chi hāngphai maleimada ana, yo hiva, iwui vangva chi ngakhai khangakhaiya gift akha samphanghai da ana ringphālāk eina thuishāna chi. Shān, shān, shānlaga ara lastly 99 kashungda shānkhuilaga, shānlui, shānlui chila 99 li malāngthu. Chieina awui ningli ana machuklaga, ya, akha chi kali vākahai da. 99 mang machimara, akha vātda lei, akha kali vāhaokhala. Chieina thākha akha vātda khaleipa hi, hiva ina phāsanghaora. Kaja awui ningli machukkhuihaowa chi. Chieina akha vātda khalei chi ina phāsanghaora. Chi machukkhui khaleodava, akhama ina haophoklaga, awuili gold coins 99 rāzangkahai thili, a hi ot mangā ngateida thuihaowa. Alang kazā ngathor ngazin ngashun, akha chi phāzatda khalei, chi samphangkhuivā kharom thuihaowa. Chi kharom phok khaleodava, awui shimkhur preiva naongarābingli, ara khara phokhaira. A chotnāhao, ana tanda khalei chi masamphangthu, samphanghailala vāchonhao, chieina chotnāhaida, ili masāngachonmana, i ot mangāli mayangsangmana, chi mathāmana, chi maningkaphā chi, chili haophok hao. Chieina ngaran maman, ngaran maman, chungmeida ngaran sang maman, ngaran khuilaga, aya chon haolak sāmalai khok, ara maringkaphā, paisāva tarākha kazipsanglaga maringphālak thui chi. Awui ningli machukda khaleiya, tong, ana experience sākhuida khalei chili, ara awunga chili, thangkhamapa china hānglui chi. Cho, awunga ara vāyanglu. Mipā chi kathā leikhala. Achonthang mathānthup eina laa sāda khalei kathā vāyanglu chieina, vākhayang tharan mamathānthu ara. Ala maringphālak tu awunga thāhao. Chieina raopa china hānghāng, thang awui thangkhamapa china khi hāngleilaga, chithāla chi, ara the 99 club chili admit sākahaina, admission khuikahaina. 99 club chili ala rāzanghaira kho ara. Chikhalada khangamara, khavāt makhaleiya, arui thāda vāchon kahaiya, contentment makhaleiya, mi akha alang sāhaira kho, chieina ala maringphāthura kho. China thāda ali maringkaphā mirin haophok kahaina. Leileilaga maringkaphā, iwuili leida khaleina shaphaira chi makhui kathei. Chieina leida khalei shaphaira chi makhuila, ningchāngmeithui kahai, ningchāngmeithui kahaiwui kakhao khalei chi, china awui ningli khanang khangasak, mamathān khangasak khalei. Chi a experience sāhaira da awungli hāngi chi. Awungana chi machutkhuida, lan khaleipa hina maningmana, yong. Lan khaleipa chi maning kha iwui ningli shaphaira da khuitheipa china, china ringphāna chāda shāni chi. Ithumna theida khalei okathuili shānglāk kahaiya John D. Rockefeller wui yong, awui khararchanla ithumna shāchinga. Thangkhali million akha ngaran china. Yong, thangkhali lakh 10 khuishap chinava. Thangthangli lakh 10 income ungtāda khalei mipā chi, chipā chili ali ngahāna chi. Mi akhana ngahānlaga nava okathuili shāngtailāk kahai mi akha ngasāda lei. Nawui, na pheisā kayākha ningchāngfa khala? Yong. Chiyākha thangkhali, chiyākha ngaranda khalei, million akha ngaranshapda khalei mipā chili, na pheisā kayākha ningchāngfa khala chieina, ana hāngda khaleipava, just a little bit more. Yong. Aruila teokha. Aruila samphangaiva. Aruila, aruila kajipa chi, chila shon chi. Ithumwui society, mikumo ithumwui kharing kharakli culture khani leida lei. Culture akhava khikhala jilaga consumerism, yong, consumerist or consumerism wui culture akha leida lei. Chi khikhala jilaga khuikhangai, samphangkhangai, iwui ningchāngda khaleipa chi kathāda khuingai, khuira khala chi kakharom, yong. Chieina ningkachāng kaji atam tharanli lanmangli machimana, lanmang machim. Ithumwui phasāwui kakhaola leida lei. Kala ithumwui khamang kazāwui kakhaola leida lei. Ithum hi khayā kakhaola leida lei. Ithumwui mirinli ithumna ningchāngda khalei hi, arui hāngda khalei consumer, kala consumerist culture hi, hina tarākha influence sāda khaleina. Aja ithumna TV yangsa, ithumwui pāngli singda khalei smartphone hi shola yangkhaleoda advertisement hi kapai malei, kapai maningla leida lei. Otbing, otyurbing yanglaga khuingasak khangai advertise sāda khalei chi, akha khuilu, khani samphangra, yong. Ithumli khuingasak kahai mida khalei, yong. Hiwui ngashan hina, ithumli ngamar ngasak chi, akha chida online wui eina shopping haophok kahai khaleodava. Online li ina ot akha yanglaga tekta, pheisāna chosanglaga chiwui shopping haophok khaleodava. Otlo phok leodava, matangngai jila. Pheisā leilakha eina to, kathei katonga chi khuisanga, oh, hi mathāvai, lo, hi mathā, nawui vang kannākha, makannākhala chi matheiluimana. Kha online shopping haophok haira jiakhava, net banking wui eina pheisā chi bank wui eina choshoklaga online li haophok haira jiakha, longai shon kajina, ningkachāng manga. Maramva advertise sāda khalei, advertiser bingli ithumli ngahotda khaleipava, awui lan china rākhuilu, lan chi khuikhavai ithumli invite sāshon kahaina. Chiwui vang ithumva ningchāng kahaida lei chi, chi ningchāng haokada khuishonra, chili kharomshon haora, kala chi, chipa chi ithumwui ningli zanglaga khuifura, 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 yong. Chieina ithumwui ringda khalei mirin hi, iwui darkar sāda khalei chi ungshungkhui khavai ringka kajipa maningla, iwui ningkachāng hi ungshungkhui khavai sāhaora. Iwui ningkachāng chi samphangkhui khavai i phāra, i ngarānra kajipa hi ithumwui kuingatokli kachungana shipam kahaina. Chieina ningkachāng kharomda khalei mibingva kapai mangpamra. No? Ningkachāngva ungkashung maleimara, arui samphang, aruila vātfa, samphang vātfa, samphang vātfa. Chieina akhashida chi ngaranfura, akhashida chi sāfura, chi vāfura, kaji khalei tharanliva ithumwui ningchāng mavātluilaga. Chieina ithumwui ningli chikathā ningchāng leiphok haira jiakhava, ithum hi, ithumwui shapchili hāngsa misplaced affection akha ithumli rālei ngasak kahaina. Yong. Thāda ningchāngda khalei, kahaoda khaleipa chi, iwuili makhaleipa chi, chili ithum ringphok thuikahaina. Chi ringphok haira jiakhava, ithumwui kharing kharakpa chi mashung khavai maleiluimana. Kachikathā mi akhana pheisāwui kakhao leiphokda ringphok haira jiakha, kathāda pheisā chi samphangra, kathāda pheisā chi ngarankhuira, kathāda kachiwui kaphaning akha leikahai tharanli, ithumna ot sāda khalei chi, kasā khavā kachivali ot pheisā mangra. Pheisā mang machukra. Pheisā mang matuira. Yong. Pheisā mangra. Chikathāwui attitude akhali leiphok kahai, pheisāli leishiphok kahai mipā chiva society li zangda otram ngathālala, yong, ngathālala, china pheisin sāra. Chili kharomki chi. Ina zangda khalei hi kathāda pheisā khuira. Church wuila pai, khawuila pai, society wuila pai, khangateitei run, khalei katonga chili khuikhavai, kakhuiyawui kuingatokpa hi. Arui hāngda khalei, chiwui culture china influence sāda khalei chiva, ana khalei pam chili khuira. Khuira kajipa hi, awui mataimeikap chi kakhao khangasāna. Khuira da kahaoda khalei, sāda khalei mipā chiwui mirin chiva, khuikhavaili kharom thuihaoda, a khipākhala matheiluimara, yong, awui khayāla mangvāluimara, kakhekla matheiluimara, chieina ithumwui society hi vāra, ithumwui society li leida khalei akhava, epidemic of shamelessness kajipa hi, ithumwui atamli leida khalei ngashan akhana, yong. Kakhek mangvālui chi. Ngaponlala makhekma. Yong, khuikhavai minsi khikhala sālala, mibingna ya da yangaila awuili ava chi matheithu. Kala ithumwui yaroi ngalāwui lungli ringda khalei khamathang khamarangwui lungli okthuida khaleibingli chi papam, shuingshaida zatda khalei chi, awui vangva problem masāma. Mibingna problem sāla vangva matheima, mapenranga va, really mapenranga, mapenrang. Yong, Nepali kathāwui khararchan akha ning athumva Bahadur kaji vāda. Nepalili Bahadur kaji ha mapailui china yong. Hipa hiva shap kachina, miwui preiva paikhui kashap pa. Yong, ngalā kathum mati phangā tharuk ngashi kashap pa, chiva Bahadur da kahaina da. Ithumwui society li lāra, chikathāwui culture chi i vātfui, aruila, aruila. Yong, even yaroi ngalāwui shonglila, shim kapānwui shonglila. Yong, vātfui kajipa chi ithumli ngashan akha ungtang sāthuida lei. Yong. Kala ithumli vātfuda khaleiwui ngashan chili zangda khalei, ithumwui thingphunli pāda eina hāngyanglala. Aja ithumna phaninglāngda khaleili, phaning chi marāranglaga ishiwui secretary lila, village wui secretary li, sāsa, yo, ishiva 5 days chi marnali jikha. 6 days kālui, oh, ishiva hi sek jana. Ai, aja pava yonlala zangda khaleina da. Kaji ana hāngna. Nani hili khararchan sālaga iramnaobingli, ta iramwui hi, hi khamarnai di, hi machāmanasei. Aruihon, hapta akha, zimiksho tharuk thang, lumlao pamda, lumlao pamlaga ot mangā nothāda khalei, hi machāphalungmana da hāngkha, o, ojā maningda. Iramva himangda, aja himangda, akhama yanglu, khipākha chi azak matheimara ko. Lui, mali thāda yongda khalei chi, ngathor eina haophok ngazin vāshungda, mapimpamna zathao jilaga. To hiva khikha maningmana, hi, oi, mayonlaira jina. Ina hāngngaida khalei pava, mai, mayonsi ko, ringphāsi, lumlao khuira. Kha ithumna lumlao khuida khalei pa chi, iwui ngalangzar vang eina unglumlao khuihaosila. No. Iva ngalangzar thuihaowa jihaola, jihaoda iva aja iwui kapet sāra chi lumkhalao pa chi kharomhaosila kajila. Limitation akhava darkar sāda, yong, limit sā, darkar sāda. Kachangkhatta ithumwui thingphunlui vātla, ithumla mapenmada, ngaranda khalei chong, ithumli resources mathānā khaidala. Mathānā khai resources leida khalei hi, hiwui eina ot sāda khalei hi, ithum mapimada, mapammada, mangasāmada. Ngathor pung 4:30 wui eina yongphok haoda. Yong. Chiwui eina yongda khalei ithumwui shongza chi kathāda zatkhala jiakha, chi ngazin shong, tangmanglaga hanungki jila. Ot mangā chi, ot mangāli kahaoda, kharomda khalei kaji kapai maningla iram ot sā kachangkhatta. Limit malei jila. Ngathor pung 4:35li phasā khuilaga luipam changda luli ngahai vāda khalei chi kapai maning jida. Hi ithum semkhuipai. Hi ithumna sāda khalei hi hennā khai kasang jila. Ithumwui phasālila mayangthura. Kaja khuikhangai pa chi, ngarankhui khavai pa chi, hishong, luisao luishong pa chi kupkhuilaga, hiwui, kopi lui pa, kala hawai lui pa, hi ngaranlu kachiwui kahao pa, ot hishong shong yongda khalei pa chi, mangasāmpailaga. Hi ithum machukran kahaina ra. Kala chi leihaokada, chi chākhala ungzang pa chi, kayākha thangkhala ithum lumlao leihaora, khalei pa chi chila hikphuthaora, yong. Ithum saving la malei. Chākha chotda ot sā mataikasang malei. Mangasāmlākda zat. Ringphākhamei matheima, kha mirinva yup yupda dalei yong. Mirinva yup yupda kho. Zingkum 50, 60, kakhaleihaoda zakmaiva, zingkum 80wui azak onphok haoda. Ithum ngazan haoda. Ithum chothaira da. Mirinva hi yup yupda laga shimānda leida. Hi khiwuivang khala jiakha, ithumwui atam shichin pa chi hennā kajila. Ithum shinda khalei hennā kahaina. Khangatei akhanala chithāda sālaga, ithumwui society li sāsāda khalei akhana khala jiakha, ithumwui kachot kayākha, ina ngarankhui thanghonva, i lumlao haora. I enjoy sāra kaji pa hi, chiwui mentality akha zangphāda lei. Yo. Lumlao haora kaji zanghaokada, chi kupkhuilaga ngarankakhui income pa chiva, manglu, zālu. Akhama khirāna khala matheimana, kashānga pana kasā thāda ithumva, khamang kazā pa hi, limtaimeida thuileoda. Chieina ithumwui ngashan hi machuk kayāngka atam tharanli, ithum ngashan phārisa kaji pa, kachikathā ngashan phārira khala kaji pa hi ithum machukphai lei chino. Aja, achakum ishi children camp sāi. December li children camp sālaga rāzangda khalei arui resource person bing chili, kupsang thang ya chi ithum evaluation khalei sinai da ithum kangsopamda. Kangsopamlaga nathumwui comment share sālu. Kachieina athumna khi hāngla jiakha, ojā, iva matakhak naoda. Kachi ojā akhana hāngda, kathāo khala chieina. Zingkum 8, 9wui naobing chi. Ara tamchitheilaga tamchithei kupkahai thili discussion sāda, cho nathumwui hānglu chithā, ithum morei kasā hi chithā kho, chithā kho, chithā kho, chithā morei maramda. Iva zamla mangaira. No. Zingkum 8, 9 nao chi i zam mangaira tamchiphok haosa. Matakhakna yawan. Na kathāda mangda kachi. Khangateili question, na kathāda mangda. Ishāvā mangda. Ishāvāna shimlung mangwo. Yang. Ithumwui ringkaphā chi, ithumna ngaranda khalei, samphangda khalei chi, khamang pali, khamang kazā pali, khamatai sāda chi, zat zat thuikahaina chi, naongarābing, kateoteonao, shokrāda khalei naobing hi, mangphok haida leira. Nawui shimli, nana manghaola. Yang, nana manghaoda naopa chi, mangphok haino. Khanuithotbingwui mirin semkakida khalei aja, mayarngalābingna suingashaida, mangzāda, pāda zatda khaleibing hi, hi mayarngalāli maphenpai tarākha lei, avāva. Number one, avāvana te. Avāvana mamsarhaola, naongarābing chi shurkahai dala. Avāvana shuingaruihaola, naongarābing chi shurthuikahai dala. Kharing kharakpa chi lumshilao, lumshilao, yong, lumshilaowui, khamang kasāwui. Anya hi ground hi mi kayākha rāpuida. Kayākha kasik apam. Yong, machine ting eina pung 10 tharāda kavailala, mungla pamrokshapda lei, lumshilaoli ithum pamshapda. Yong. Aja worship sāra chieina, worship li, yo, aja vala Lutawui worship li ila vāzangla seihā sākali jipāvala ithum mamira jila lei. Arui worship li rāda khaleiva, anyawui lumshilaowui eina ngahairakha hi ma mi ngaheo khavai malei jin chong. Ithumwui ning chi chithāda lei jin. Ithumwui ngashanpa hiva ara entertainment pali thuira. Aja hi khangaina manganāshimara da khui. Sunday thanghon Lutao program ungzanglaga, ithumwui normal worship service katatmilaga, lumshilao shong, cultural attires, kala khangateitei program, worship wui mahutli chi katatkhuila aja rāsāda khalei hila entertainment li focus sāthuikahai lifestyle da lei haro. Varivarava chi khanukli hailaga lumkhalao shong, okathui shong, kharom thuikahaiya. Hila example akhana chi ithum sāda khaleila. Hi ithumli, ithumna machukki chipa chi china. Okathuida sāda khaleipava, okathui phasāwui, ningwui, kapen, katong chi chili zangda lei. Kala chikathā ngahai zatda khaleipa hiva, i khalattawui ringkaphā ningyāng khungpa chili mataimeida kharom thuilaga, mibingna khi ringra, mibingna khi sāra kaji mamachukmi kharara mirin chi rāzang kajina. Mibingwui mamachukpana ithum hi. Kha iwuipa chi, i kaji, ina kahaoda khalei kathā samphangkhuira kajipa chi kakhaona. Aja yolabing, akha iramwui yola 380. Nong, 380 leida khaleiwui ngachaili, 242va, aja hili ungzangda lei shāda lei. Ringphāna dei. Yolabingwui expectation chi khi marao, ithumli khongli. Zingkum 10, zingkum 20, kaikhava zingkum 7la kai leilei shimli maungzangmada chong. Kachao ram ngatei thuihaola. Chieina ram ngatei thuihaola, tālāk eina vāpam thuida shimli maunglāk kaji tarākha zangsāra chong. Kaikhava mai nganailāk eina unglaga ram kashok zang kathei tarākha leira. Ara hangangnaobingna cho, yolabingli ngahotlaga achiva ithum pamra kho, hokhuilu da kasā atam tharanli, pao chirākha leoda ringphānāda lei kajina, ringphānāra. Khiwuivang ringphāra, avāvali ungtheira. Ramwui khararnaobingli ungsamphangra, ngasotnaobingli ungsamphangra, yong. Kala mirinwui kasik kasā katonga khararchān ungphaira. Ungphai ngarumda, khawui kathānabing, kala church wui kathānabingna ringda khalei chiwui alungli ungzanglaga, iwui mirinlila teokhamangla, kachotabing china teokhamangla ringphākhuingai. Kala ringphāmibing chila unglaga ram chili ungtomngai kaji kakhao kholi ungserda khaleina chi hi. Ta sokhami phālaga ungser leira. Kayākhana shimli ungzanglaga discourage ungsāsāmaraoli. Shimlunglaga apānao china maliplaga zat kasā, avāvana manglaga ungrā kasā, hangangnaobing, church wui kathānabing, khararnaobingna manghailaga zat kasā ungthei tharanli yola kayākhana, ya, chithāda leira khalei. Yong. Ramwui kashok kazang kharing kharak ungyanglaga, ya, iramnao, iramwui hithāla, iramwui ngashan hilamo. Ngashi iramwui ngashan hi ngasākhailamo. Machimarala jila. Ningai mara te. Yong. Chi leisākha mashoilāk ithum ningai maro. Kala ungda khaleibing mamathānrar mara. Mamathānrar mara. Ningai malāk eina unglaga, khalei kachāna khalei pam chi ungzang, ya, iram chi chong kaji chi, ningli sifo shonki chi ithum, achi haimiki chi khalei te. Kaphā sāda khalei shimkhurbing, ayat lunglan ringda khalei shimkhurbingva, ungzanglaga, ya, ringphānai ko ishāva, ishāva. O ishi, ishāmei, ishāpānao. O kala achon, aktuiva. Ringphānā ko, ringphālāk eina ungra te, kaikhava, chāra da thuihaora te. Hi phaning-vālaga, achi ungda khalei yola saikorali, le ina hāngchiphun ngaida khalei pava. Ithumwui ningkachāng, nathumwui kakhao ramli ungzanglaga ramnaobingwui eina masamphang tarākha leisāra ko. Nathum tarākhala samphangra, tarākhala masamphangmara ko. Kha nawui kakhao masamkaphang chi ram hiwui vang ngachonmikhavai, seihā sāmikhavai, kala ram hiwui vang ngachei khangasakli agenda khangasāda nala nganingsakhavai machukngasakngai. Kala chikathā chi machukkhuilaga, o, thākha iram hi, ila, ina ungzangda khalei, ungtheida khalei hi eina ramwui mirinwui thāra lumo kaji khalatkhuilaga, chi khalatkhuilaga kaphā kho chi machukkhuida malung kharing pam maningla, nawui, na khalattawui kaphaning maungshung khami pam maningla kha nawui malung kharing chi leida khaleiya situation chi ngachei khangasakum malung kharing sālaga hanmilu kajipa chi ina chi pongai jina. Chi iramwui vang phākhamei step akha, khangachei akhali ngachonngasakpai pheisin akha sālākra. Aja, hikathā ngashan, okathuili leida khalei ngashan, consumerist wui culture li leida khalei society hi phasārin, no, sinā lupā lanwui shok, kala kharing kharak kachungkhali ithum hi ngaphulaga mamashungkapai tarākha leida khalei hi aja ithumwui thotwui zatkhanā akhana. Paulna kapida khalei chithili khanaowa atam chi kharā rākhanganai tharan hiva kaphā khanam leimara. Makaphā mangra. Makaphāna pemra. Yong. Zakkashina pemhaora. Makhamashungna pemhaora. Lumkhalaoli kakhaona pemhaora kaji hi, hi kapipingkahai tuina. Ithumna chi machukki kaji khamataiya khikhala jilaga, ithumwui society va chikathā lungli okthuida lei, kakai kakakla leida lei, yong. Mangashimkhui paila, paila tarākha leida lei. Kha ithumna aja machukki kajipa va, ithumli, ithumna shitsangda khalei ithumwui Varivara chi, ithumna shitsangda khalei ithumwui Varivara chiva, ava leikashiya da, ava leikashi Varivarana. Athang pāshokkahai text li hānghaida khalei thāda, Varivara chiva leikashiyana. Ava leikashi sāhaoda mi kachivali ana ngaraichāda yanga, ngaraichāda khui. Awui leikashi chi, chiwui manga eina leikashiwui pangshap chi kachi eina tangkhala, kachi eina tangda vākhala jilaga, ava leikashi sāthuda awui leikashi hiya mi kajila, khami dala. Ara kakhane ngashanpa va spirituality pa hi, hi kakhanepana. Spirituality pa hiva khami khamipa. Consumerist pa hiva kakhuipa. Yong, akhava kakhui. Okathuiwui zatkhanāpa chi kakhuipana. Varivarawui pa chiva khamipana. Varivarana khamina. Ava ithumli mida khaleina. Chieina ana mida khalei chi kathāda mikhala jilaga, mikumo ithum hi mamashungmana, Varivara mangāli. Ithumva Varivarawui eina yamthuikahaibing, Varivarawui leikashili makazangabing, Varivarali makhorumkahai mibing. Mikumo ithum mirinna china. Kha Varivarana, Adam eina Eve na Varivarawui eina yamthuida, ningkhami makānkhuihaoda, ngathumthuikhuihaoda, Adamli Varivarana ngahānda khalei chi. Genesis chapter 3 verse 9 li, Adam na kali leikhala? Na kali leili? Varivarawui leikashi, yong, Varivara hiva leikashina kaji, Varivarawui leikashi azak chiva ngakaishilaga, yamthuikahaipa chi na kali leikhala da phākharā chi Varivarana. Varivarawui phārā chi. Na yonhaola, na chithāhaola. Chili Genesis chapter 3 khararchan chi pātāshumakha, chili mikumo makhamashung, Adam eina Eve wui ningphanin makhamashung tarākha sangda, khayon phenlaga, Varivarali eina nana khami shanao hina ili morei sāngasaka da Varivarali phenda. Kha Varivarana Adam eina Eve li awui leikashi kayākha mahākhala jiakha chili tuingashit sāpapamhaoda. Aja, nanili konglui zangngasakda khalei phara chi, chiwui kui chi, shanao nawui athā china, athei china naikhaira kho. Hithāda mavāmara kho, ngacheira kho, naikhaimira kho. Chikhalatta ina nathumwui vang, naniwui vang ngatangkhami huikhui ngasakkhavai, mathuikahai mirin maringngasakla ngatangkhuikhavai nao chihorāra kho. Messiah rāngasakra. Jishu Khrista rāngasakra. Ngatangkhami chi rāra kajina. Chi rāngasakra da ngashitda khalei hi, kapai maningmana. Varivarāwui leikashi kayākha makhala jilaga, awui leikashi hiva, leikashi hi kachikatna, sacrificial love. Ava chi khamina. Awui leikashiva kachikatna. Chieina chikatmida khalei chi, ithumwui okathuili leida khalei ngashan, zatda khalei ngashanbingli mataimeikhar kahaiya, phāmeikhar kahai ngashan chiva leikashina. Leikashina pemkahai ngashan. Varivarāwui wungram chili ithumna okthuirumki kaji chiva leikashina pemkahai, athangwui kachām apā china, phālāk eina rāsālu luipam machangtāda khalei mirin, chikathā mirin, yong. Khamashi khamano pemda khalei mirin chi ithumli samphang sākhavai awui naomayara chili okathuili shikharatna. Athang pāshokhai chili, awui naomayarali shiratlaga, na ithumwui mirin tamkhui vang ali ngashaimihaira da ithumna text chili athang Bible pāmibingna mathingrik eina mathālāk eina pāshokmikahaina, ningshilāk kaji. Khristali shiratlaga ithum vang eina chikat ngasakta. Chi horāda mida kaji chi naomayara Jishu Khrista chili khamilāka. Chi ithumli shirat khamina. Chi shirat khami, yong. Chiwui manga eina ithumli Varivarāli ungngai ngasakluishit kaji, Varivarāli ungrum ngasakluishit kaji khamong chishokmi. Leikashi latluida ungsamphang ngasakngaina. Leishiluishitsa, mashitluishitsa, nana tāthuikahai chi rālu kaji hi Varivarāna awui leishat naomayarali shokharāna. Kala chihorāda khalei naomayarali mida khalei hi, awui leishat chili rāzangngasakda khalei mibing chiliva kaphā kashi makhailuimana. Condition maleimana. Awui leikashi hiva unconditional kaji akha zangluifuda lei, condition malei. Nava chithālaga, nava chithālaga, ava chithālaga kaji pamungva. Mikumo ithumva, ina ithumna leishipa chili, ithumli sakta sākhamipali leishi. Ili chānhan lāhan makhamathāpali i maleishi theilaga. Thāda Varivarāna sāda khaleipava, mikumo ithumwui kaphā vang maningmana, kakashung vang maningmana, yong. Kakashung khikha malei, kha Varivarāwui leikashi china hakmahānhaida, na kayākha maphālala. Maphālala nali Varivarāwui leishi khami chi manga eina nali huikhui ngasakkhavai. Na morei lungli ngaphumda, Romans chapter 5 verse 8 li hāngsa jiakha, morei chi sāmahungda leilakha, morei lungli ringmahungda leilakha, ringda leilakha, naomayara chili shiratlaga, Varivarāwui leikashi azak chi ali shiratlaga, rāthimi khangasakna. Moreili ngaphumda khalei mipā chi, chili ngatangkhuikhavai, ithum mirin chi ngatangkhuikhavai kasāna. Varivarāwui leikashi hiva Israelnaobingli Varena hāngda khalei chi, ina nathumli kapangkhuida khaleibing hi nathumva miyur hakchunghao kaji maninglākmana, yong. Nathum miyur kateonaolāka. Kha ina nathumli leishihaowa. Kachung kateonala maningmana, kathem thangkhameila maningmana, kha leishihaowa. Varivarāwui leikashi chi kaphā kashi vang maningmana, leishiya. Chieina ithum, Varivarāna ithumli leishimida kajipa chiva condition malei. Kaphā zakkashi malei, kha awui lukhamashan. Awui lukhamashan chi manga eina ithumli leishikhamina. Chieina Varivarāna ithumli leishimida khaleiva, aja leishilaga akhama kaji maleiluimana. Aja leishida khalei khanaowa eina tangda leishi. Varivarāwui leikashiwui lungli zangda khalei mipā chiva, aya, Varivarāwui eina ngapakta thuikahai, na kali leikhala da ngahānlaga Varivarāwui yāmmamānda, Varivarāwui yāmmamānda, Eden yāmgui eina yāmshokhaiya. Adam eina Eve wui tharābing chi, ithum chi, ithumli Varivarāli ungmashit ngasakluishit khavai Jishu Khristali milaga, ana thikhami manga eina Varivarāli latluida ithum ungmashit ngasakna. Ithum hi Varivarāli mashit ngasakhaira. Ithumli ngashimmihaira kaji hi matailāk kahaiya, Varivarāwui leishat eina sāmikahai china. Aja ithumwui okathui, ithum okthuirumda khalei hi, Varivarāwui leikashi chiwui lungli okthuirumkhavaiwui kakahaopa chi maningchāngla, ithum akha eina akha maleishitheila, kachichāwui ningkachāngpa chi mataimida thuikahaina, ithum mirin sāda lei. Ina athang hānghaida, okathuiwui culture china ithumli ngamanlaga ithum achili ngaphumda lei. Kha Varivarāwui leikashipava, i khuika kajipa maningla, i mika kajipa china. Mi akha hi kazing wungramli thanvai chi. Chili thankhavā atam tharanli, ali rimeikapta meifali asang sāki thāki. Meifali kapam mibing chili vai chi. Chili kaphā tharāli kathā khala jilaga table awungawui kashak kazā ngarānkahai table kashak kazā khamatang rānali chi athum chi yangashunglaga mi shongsaida pamsā. Vākazang eina kathā khala jiakha athum apāng hi, hi pāng ngatarda khaleipa hi matipsangpaithu. Chieina matipsangpaithuda ana zāki kaji table li leida khalei khuisāki kaji awui khamorli maungshungpaimana. Hi ngatarhaiakha maungpailaga yong. Wuiwui yāyā hi ngatarhaoda khongpheili leida khalei chi akhalatta zākhuipai, khamorli maungshungpai jina. Meifali vākazang atam tharanli leikasā mibing chi, ala mazākhuipai, mibinglila yong, zākhuikhavai hotnada khalei table tong chi awui apāngna khitrailaga awui khamorli akhala masangkhuila pamsai ji. Chi theikhuingasakla chiwui thili, ali thanluishitlaga kazingramli thanzangi ji. Chili kaphā tharanli horzak kahai table, horzak kahai kashak kazā, kala ngarai kachā mikumo chili pamsāserlei. Kha chili leida khalei mibing china kathāda leikhala jiakha, iwui pāng hi matipzangpaithuda, iwui pāng eina iwui spoon eina iwui yangkhangsungpa chili awui khamorli sangli mizai ji. Akaphanala chipa chili mizā sālui ji. Yong, Varivarāwui leikashi, Varivarāwui wungramli leikida khalei mibing chiwui kharing kharakpa chiva, iwui kachi mang mamana, phaningkhamipana, khāngkhuikhamipana, yong, ngachonkhamipana. Chikathā leishat khaleiya apam chiva khokkha sāhaowa. Chikathā leishat chiliva, iwui maphāluimana, ina chungmeida zākha machiluimana, ina chungmeida khuika chi mangvāluimana. Chiva leikashi china puikahai. No? Mi khangarokwui ning phaning chi chungmeida pamthuikahaiya. Kala chiwui mirin chiva ringphālāk kahai mirin. Varivarāna ithumli leida khalei ngashan hiwui eina, ithumwui ngashan phārisa kajipa chiva Varivarāwui leishat chi, ithumli Varivarāna ngashikmi ngasak kahaipa chi, ithum chi kaziphaosei, chi ungshung ngasaksei kachina. Ithumwui lungli, aya chonthangli ithumna shārāhaira, chief guest bing lam tuirāda lei, naram khare um thāthurkhu. Khokkha sālu, yong. Khokkha kasāwui tui, aya rāshungda matuirāda lei, iramwui khokkha kasā, ningkha kasāwui maram matuida lei. Ithumli ning akha masāthurakhava, nang mangarānmingaimate, no, na mangarānrarmate, maleishilaga. Iwui kachi ngavailakhava mangarānluipaimana, yong. Chieina ithumli iwui kachi leilakha eina tangda, iram mareisangmara. Ina machuka, aja khali leida khalei hangwunaobing, ot sāda khalei, chungkha sāshimrāwa. Sāshira. Kajiwuivang khala jiakha, ithumwui lunghar hili church sākha maleimate, iwui kachi ngavāt leite. Iwui church, awui church kachi ngavāte. Iwui church, awui church sangvātda leilakha eina tangda, ithumwui ningphun ningrin mamashungpaimana. Khapan rampanwui kathānabingna ot sākida khalei pangshap mashokpaimana. Kaktom mangaraichāpaimara. Ngateishothaora. Ithum aja pastor bingna church li pamda otram thida khalei hi, aja ishi lungharli pastor ithum leida lei. Leida khaleibingwui, ina ithumna khi shāki sāran khalei chi, ithumwui pheisin ngavai. Awui chi yonkho, ashiwui chi hili rālu kachiwui tui matuikhavai maningmate. Ashiwui chi machāmana, hipa hi chāmei da matuikhavai pa maningmate ithumva. Kha ithumwui church khi church sālakha matheimana. Khamashungapa chi, khamashungapa chi phākhuilu. Kala ithum khokkha sāsei. Ram reisang kapaiya manglā ringphai karkar kapai apong chi, chikathāda ngarumshakla chi phāsei kajipa hi ithumwui seihāna. Kala ithumwui message chi Varivarāwui tuila de. Aja ithumwuili chikathā message ithumna mingaiya. Pastor ithumna mida khalei pa china. Shitkasang pheisin ngatar shu. Johnwui gospel li mida khalei chi Varivarāva leikashi ko. No, Varivarāva leikashina. Varivarāwui leikashi chi, Varivarāli leishi jiakha achinā ngarāli mangashik theithurakhava, Varivarāwui leikashi chi nawuili maleimara ko. Ithumva chi maphāngaimala kajipa hi ithumva chukngai china yong. Awui leikashi chi, awui leikashiwui lungda khalei iwui church hiva, achinā ngarāli leishingaiwui church ngasāsa kachina. Khiwuivang eina chi ithumwui chiwui church masāngaimara khala. Tangkhulwui Baptist Church bing, aja mangashikngaimada maleishingaimara da khalei chi, Varivarāwui church bingna da ithum shākhi sārala kachina. Ithum Varivarāwui church masākhuipaiya. Iwui church honthuikahaiya. Otsak kakho lungli ningyāng makhung samphangda khaleiwui ngatak karok kahaipa china, china iwui church honsakhaina. Maringkaphāwui church, no? Ningphun ningrin khaleiwui church, pheokhami maleikhararwui church, ngashim khangaiwui ningphun ningrin makhaleiwui church, marampava khāhaida, ili sāzang sākahaida, china pheisin sāla ringthuikahai church ngasāthuikahai tharanli, khupa nampānli ngasākharot kho. Mashoilākla ina chithei. Hangnganaobing ot sāshilākda leira. Kajiwui vang khala jiakha ithum ning mangluma kho. Varivarava ithumli chi maningchāngsāmara. Awui leishatungli ithum akha sāda khalei chi ithumli ningchāngra. Jishu Khristana ithumli thimilaga ngayitāmi kahai ashee chi, ashee china ithumli Varivarali ngashik ngasakhaira, ithumli huimihaira, ithumli pheomihaira kaji mashitmi ngasakhaipa chi, mikumo ithumwui ringda khalei mirinli, ithumwui ngashang kapamli machākatheiwui eina shokda khaleiya, mikumona semkakhuiya tuingashitpa china hakmeida ithumna okthuithuihailaga ithum shitkasanga ngaphok haora. Ithum mavāshungmara. Kala chikathā mirin eina ringhaiakha, aja ithumna khamachukliva, ina ringda khalei phaira. Iwui hina mashunga, hi mayaida zatsāra. Kha naothot arāzābingna ithumli khonshira. Ya, ishāvā ngarā, ishāwo ngarāna yaosangkahai chi, kaphā mayaosangsāmalamo, kaihairalamo. Ithumli seishi ngasakhaipa chi athumnalamo, thuikhonshira kho, longkhonshira kho. Ithum Varivarali awui leikashi chi, ana ithumli mida khalei chi makhuitheila, ithumna ringhairakha, mathangwui generation ithumli khonshira. Kala ithum mirinli Varivara mangāli ningyāng ungda ningtunlāk eina makupsangmara. Thangkazin kha kayāngli mi kathum rāpammi chi, mi akhawui shimli. Shim chiwui preiva china shoklaga mi kathum pamsā china, yo, nashi kathum hili sāda pamli zanglu se, shimli zanglu. Tarala zangmangkhuilu, ishiwuili zangla zanglaga zangsāmlu da preiva china hāngi chi. Chieina preiva china kahāng tharanli, ashi kathumna ngahānkāda khalei, ithumva akha sāda mazangmara. Ithum akha sāda mazangmara, ithumva ngarumda mazangpaimana jihaowa chi. Tathākha nathum kathāhaoki jila, chieina athum khalatta introduce sālaga ili leikashi hoi. Akha china ili leikashi hoi chi chi. Akhapa china iliva lan hoi chi. Akhapa chinala iliva success, maikhayā theikhamathei hoida. Ishi kathumva khok sāda mazangpaimana. Nashi akha pangkhuilu, zanglu da hāngi chi. Preiva china shimli zanglaga, akharali, ikhara, kayāngli kathum pamda leida. Akhapa love, akhapa china wealth, akhana success. Ngarumda mazangpaimana chi, ishi kachi phākhuisi khala, ishi choice khuisi chieina, akharapana lan khuira chao. Shimkhur chi machukda khalei chi lan chāmhaola. Chieina sinā lupā lan mathuisangda ringphālāk okthuisa kajipa chi machukphok hao. Akhana ai, athei khamathei khuira, khayākha khamai khayā ringra, success sālāk kahai mi sāra. Ong, pangshap leingaiya, miwui mangāli leingaiya, machukpamda ani preikharwui opinion mangaraichāmana. Ani avana room li pamlaga, ani Christian sā chi shāng chieina, āwo eina ani naniwui discussion chili inala akha hāngkachu chi chi. Cho hāngsanglu chieina, shimli ithum ngananglaga, khararlaga, naniwui khararlaga ngananglaga pamda khalei chi iva maringphāmana. Leikashi khuisi cho chi chi. Chieina anina, na arihāva tuingnalaga, ya, phānaira, leikashipali hosei da. Preiva china shoklu, cho, leikashi rālu. Na zanglu chieina, leikashi chila garthuilaga zat chieina, lan pa chila, success pa chila, shurai chi. Yo, akhamang ai chi kasāda kathum rākhala, leikashi khuika chi. Leikashi khuiakhava, lanna chili lei. Leikashi khuiakha chili success lei. Leikashi khuiakha katonga chili leida lei. Chieina leikashiva katongli sāpai. Nashina lan khuisān chi leikashi maleisāmara kho. Success khuisān chi leikashi mangpamara kho. nganang haora kho da hānga chi. Shimkhur chili leishi hozangkakhui, Varivarali kapangkakhui shimkhur ngasā china. Aja ithum leishat khaleiya kha ngasāngai. Leishat khalei church ngasāsa. Leishat kaphā, Varivarawui leikashi phākakhuiya shimkhur ngasāsa. Varivarawui leikashi katheiya mipho ngasāsa. Varivarawui leishat chi ithumna phākhui kha, rimeikapta Varivara chi phākhuiakha sinā lupā lan aja ithumna kahaoda khalei ithum leihaora. Varivarawui leikashi chi ithum phākhuiakha ithum mayāra. Aja ithumwui ngalei kharei ramak sālaga maikhayā, kayākha ka officer kayākha shokda lei, kayākha shokrada lei, ithumna chuklaga kayākha maikharra, kayākha maikharra, kala khapā nampan chingri haira. Chikathā ngalei ngasākhavai ithumwui ngashan, phāmeikap kaji ngashan chiva Varivarawui eina khami leishat chi kho, leikashi chi khuilaga ithum okthuirumsa. Varivarawui leikashi china ithum chiva wuklungli puingasakmida khamathān chingri kahai mirin chi ngasākhavai aja Luttali rāzangda khalei saikorali Varewui sokhami chi sāshungmiranu. Kala mataimeida aja hili rāngarumda khalei yorlabingli kala yorlawui kala ngarā, ithumwui, ishi Lungharwui ama khangarā katongalila, nathumwui khavā pam chivali, kala nathumwui khung kachivali, nathumwui presentation pa chiva leishat chi michinglu. Nathumwui leikashi chi makhuithuimilu ramwui eina. Kharing kharak ungyanglaga mavāshungpai tarākha leisālapai. Nathumwui leishat chi eina vāshungsaklu. Vāshungkhamei kaphā theilapai, mataimeida nathum leishimi khami katommi chi manga eina mataimeida vāshungsakda khayākalāk kahai kha ngasāngasaksa. Chiwui katom chi milāklu kajipa chila ina iwui behalf eina, kala church tongwui behalf einala chila pokhangaina. Hi kahāng eina ngasoda ina aruithor shākhi sāngaili sāmāke, Varivarawui tui hāngda khalei chi, Varivarawui tui shākhui eina ngasoda ithum mirinli otsak eina khalatshokda ithumwui ngalei, ithumwui church, ithumwui shimkhur khangachei khaleiya, leishat kapem kahaiya ngasāshapkhavai Varena somiranu. Ithumwui khayāshik paiya speaker, Reverend Nathania Khi, Pastor LBC li ningshilāk haira. Ana tuipong mikahai leikashili ngasunkhuilaga aja 2026 Luda Phanitwui theme ngashan phārihaisāli mathālāk eina matuimihaira. Awui tungli Varewui makhavāta sokhami tāshungmida, phasā khamathā, ning khamathā ngarumsangmida, Varewui otram khangathali mangā kakhui ngasāranu. Kala nganākhui kahai ithumbingla, nganākhui kahai chimang eina matanghaila, zatvākida leida khalei mirinli nawui otsak, iwui otsak khangachei chieina ithumwui shimkhur, church, society ram ngachei khavai ngasāsei, kala Varewui wungram tekmatei khavai ngasāsei, kala ithumwui mashit khamano khokkha kasā hi mashimānsei, leikashiwui khara hi leichingsei. Arui ngasorwui khokharumli sharuk khuimi kahai matailāk eina yorlabing, arui ngathorwui worship wui service li choir seat khuimi kahai ningshilāk haira, kala masot laa einala chigatmi kahaibinglila ningshilāk haira, seihā sak einala chigatmi kahai, kala sharuk khuimikida leida khaleibinglila nathum saikorali ningshilāk haira, kala Varewui sokhami ngasāserranu. Ara ithumwui atam hi presentation wui vang khali atam mitlei. Arui worship hili presentation wui atam hi khuiwui shong eina kashi kakhuihaoga. Arui rimeithuida ithum Lunghar Baptist Church wui Senior Pastor ram hili manglāwui avāva sāmida khalei, arui ithumli sweet sālāk kahai, ramna darkar sālāk kahai, kala yorlabingna darkar sālāk kahai message mihaira, ningshi. Luira hiwui ringkaphā sāda, kala atam atamli khali leishilāk eina khawui vang seihā sākhamiya yaokahomala akha ngasāda, arui atam hitharan ajawui speaker sāmikahai, hiwui ningkashi ringphāli langmeikharda Luiruiwui ringphā sāda presentation akha ngalānmingai. Ojā Reverend Nathanaelna hipak kashokmiranu. Kakhaneli arui program li athang seihā sāmikahai ishi Lunghar Haopam Baptist Church wui yaokahoma, Ojā Lightson Zimik, nala hipak kashokmilu. Kakathumali ithumwui leikashiya ramwui khawui khararnaola akha sāda Ojā Johnny na hipak shokta kharā khuimiranu. Arama ngashunlila awui program zangpam pamda khaleina, aruila ringphālāk eina rāngarummida lei, ningshi, Varena somiranu. Khanao sāda ithum ram hili value leilāk kahaiya service mida khalei, ithumwui khokharum hili, ajawui khanuithot lungli, laa kasā choir hili ngazanhaokida church na leishilāk eina ayarwui mi hosanglaga aja ram hili kashunglāk eina otram ngathāmida khalei choir master RBC wui, aruila ithumli ana thānmida lei. Kachangkhatva program hi kateilila sangkasāna, kha fail sākahaili hithāda mathān thuktup eina nganingmida khalei saikora hi kachangkhat songaiya, awui profession music chieina, awui kharok chieina Vareli otram ngathāda manglā kachungkha hokhuiya, kashunglāk eina Vareli otram khangathāra yarkhokha akha ngasākhavai Varena somiranu chieina ngasoda Luiruiwui samkaphangwui ringphā pānglan hi khawui shong eina mingai. Ojāna mangāshong kashokmilu, ningshira. Ithumwui atam hi kasāngkha thuihaira, ithumna schedule sākahai atam hiliva langhaira, thālala Luirui phanit hili khokharum service hi important sālāk kahai, akhana da rāzangmi kahai ithum mi kachivali somiranu, mangarumrarda khalei mi kachivali Varena somiranu, arui atam hi ithum katongana yollāli sokhamiwui atam hi khuira. Ina akhon shoklaga seihā sāra, ithum yarui katongana ningli ngarummilaga ithum kashika seihā sākhavai sāsa. Mithot thingthing ngacheihaila, mangacheilākla mikumo ithumli leishimiching chiya Kasāva Varivara, 2026 Luirui khamayon hi nali khana seihā sālaga Varivara, zingkum hiva shimkhur kachiva Varivara nali ngakaolaga shimkhur naongarābing peida mayonrumsa kada khamachuk hili ithumwui naongarāli yollā hi mazangkha mapeimana da, yollābing naongarābing hi lunghar khawui eina makānshokda, ayar ngaleili phutikahai katongalila hozangda mayonkhangarum atam, Varivara nana ungshung ngasakda aja rāshungchaoda ithum ringphā mathālāk, mathānlāk eina program hi singkaka hi theilaga Varivara nali kachangkhat ningshiya. Hili ungrummi kahai yollābing mi kachivali Varivara nana somilu. Mirin hi mangarāchāmana, ngatei ngatāda kachichā shimkhurwui problem lei. Kha Varivara nana ngahānkāmida Varivara, ramna kaho tharan, ishāva ishāvāna kaho tharan ungrumra da Varivara ungzangmi kahai, sinā lupā lanla yangla dingda ungrum kahai mi kachivali Varivara nana somilu. Gahar ngarābingnala mayāmida mathān thupthup eina Varivara, hithāda ungrummida khalei hi Varivara kachangkhat ningyāng unga. Khana khikha maromsangmirarmara, khana khikha mashaksāmirarmara, kha Varivara nana somilu. Zingkum hiva Varivara kashunglāk eina kachichāwui ningkachāng athā chi yaosangda, shimkhur kachivali ngakheikhang eina hatkakhuiya zingkum, haiwun khaunga zingkum ngasāngasakmilu. Naongarābing katam kashi Varivarā exam mathāda pass sākhuiwui zingkumla ngasāngasakmilu. Kachichāna otpam phāda khalei chila ungkashunga kaphaning ungkashunga zingkumla ngasāngasakmilu. Khanang kazāda raikakhui samphang khavai seihā kasā chila Varivarā nana ngahānkāmida, raikakhuila samphangasakmilu. Gahara naongarā, kahāng makhanganā, mirinli Varivarā nali matheila okathui mirin chiwui vang, preivana shimkhurna seihā sāda khalei chi ngahānkā khamiya zingkumla ngasāngasakmilu. Varivarā thot hiva makhangachanga, kakharam, sinā lupā lanna mataimeithuida okthuiya thot thāda zatdalei. Kha mirin hili Varivarā, khamataiya pa chi Varivarā, iwui mirin hi Varivarāli ringchikat sālaga okthuiki kajina. Aja ithumna okthuida khalei, iwui ram Lunghar hi, iwui ram kachangkhat maningmana. Lungharwui eina fuvāda kachichā ramli vāokthuilaga Varivarā, shim panlaga chili vāthisangki kajina. Kha thāsālala chila iwui ram kachang maningmana. Kazing wungram, Varivarāwui wungram chili ithum thangkha mathangkha samphangluira, chiwui vang eina okathui hili kashika okthuilaga Varivarā, chamranu, khanangranu, khayākalāk eina nali ngachida, khawui shiyan chikānla mayonda, ngaleilila khayāshida, kala Varivarā nali ngachida okathui mirin chi, yolla shimkhur katongwui mirinli samphangasakmilu. Varivarā hithāda ungrumda hanunghaisālala Varivarā, kachichā ramli kashunglāk eina Varivarā, Lunghar ram hili ava avāli leishili langmeikharda, awongarābing, shimkhur ngarābing, naongarābingli leishi kathei, Varivarā nali ngachida church otram khangatha, ramwui shiyan chikān mayonda Varivarā, kashunglāk eina okthuingasakmilu. Varivarā nana somida Lunghar khawui yolla hiyākha ram ngateiteida, yurchat ngateiteida Varivarā, kashungkhamei ramli, kala ngazangkhamei ramlila Varivarā fusangngasakhai kachungkha lei. Varivarā ringyākhamei, ringshikhamei mirin ngatei ngatāda lei. Kha saikora chi Varivarā nana, nawui purpose leida vākhangasak sāra, iwui mission leida Varivarā kashunglāk eina, khayākalāk eina kharing mirin chi samphangranu. Varivarā nana mayāmida shimkhur kachivali kala kashina ngaphangda mirin chi pamshihaowa, okthuishihaowa da avawui ram Lungharli hanungkahai mirin kala kashi chila mashokngasakmilu. Mapung phālāk eina Vareshiwui shimkhur semkāda, shimkhur semkāda, agahara leishida, naongarābinglila Varivarā nganao kashapwui pangshapna mida, Varivarā kashunglāk kahai Vareshiwui mirin semkāngasakmilu. Kalikhada okathuili okthuida, masākapai kala kashi khangapang leisālala Varivarā, ya, iwui mirin hi phaningsang khavai maleithura. Ishāva ram, ishāvāwui ram, iramli hanunghaoki kaji atam rārā sākha Varivarā, Lunghar kha hina leishilāk eina, ava avā hina leishilāk eina, kahāng makhanganā nao china, ava avāwui lan khuiphunglaga phaningsang khavai makhalei tharan, ishāvāli hanunghaoki kaji tharan, avāvana inao ungrāda leida, khaleilei taithatlaga ringphālāk eina samkakhui thāda, kha hina naongarābingli atam kachida leishira kaji hi Varivarā awungana thānda, hangva wungnao zangda, shimkhur ava avā church nala chikathā leikashi chi atam kachida leingasakmilu. Ithumwui wuklunglila hithāda naongarābing vang, shimkhur vang seihā sākhami mirin chi ringshap khavai, Lunghar kha hi kharewui atamwui eina aja rāshungda Varivarā, chuikhamei thakli mathang mathang kāda, okathuiwui kathem thangmei shongmang maningla, manglāwui shonglila ngalei kathum thāda ithum kashungkhamei mirin, chuikhamei mirin chi ringki. Varivarā arui atam hitharan latluida, khanao sāda yollābingwui vang Varivarā, ithumna wuklung eina seihā sākahai, shimkhurna seihā sāsangmikahai, yaokahomana seihā sāsangmikahai, kala khana seihā sāsangmikahai hili langmeikharda, hili kazipda khalei, kala aya achonthang ungkahaibing, mungkhararbing, yollāming, chivawui problem Varivarā nana theisera, darkar kasā nana theisera, ithumwui seihā kasāli langmeikharda Varivarā nana kachichāwui kaphaning, kachichāwui ningkachāng chi ngarumsangmilu, nana somirolu da chiwui vang seihā kasāna. Varivarā nali ningshishihai. Hithāda yollāwui kazip hikathā masamphangranglakha nangda, ithum mi kachivali Varivarā nana somida apam hi eina ara kachihomilu, nana somirolu da saikora hi vang Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Yollāli blessing mikahai ithumwui khayāshi kapaiya Elder Pium Taisang, Headman Lunghar Village li ningshilāk haira. Yaruili kachithei sāli, arui ngathor worship li offering samkaphang pheisā hi 16,650. Chikatmikahai saikorali Varewui sokhami sāserranu. Ara ithumwui program hi chānsang khavai closing hymn KKL number 58. Closing prayer, J.S. Johnny, ex-pastor. Ara saikorana nganingkada KKL number 58 hi Vareli masotmirumsa. Leikashi huikhamila Khristawuili leiser. Imanglali leishida ali ina ngaying. Makashimana kharing manglā samphang ringphai. Ngatangkhami huikhami awuili leisera. Khamor eina mahāngrar awuili ringkaphā. Aman makhavai sokhami vang i ringphāya. Thangkachida samkaphang ningshila malama. Imanglali chingri eina mayonmichinga. Kha iwui mikhi eina Jishuli theithanga. Ameiwui mikmai theihaoda leishimeikharra. Masotlā sāda amingli masot chikatra. Ili huikhami vang ali tekmateiranu. Ithumna nganingda Varivarali kuimashun sangda seihā sāsa. Reikhamataiya kazingramli khaleiya ithum saikorali nganaomichingda khaleiya Heva Varivara, arui Sunday ngathorwui worship hili nana rāzangda ithumli mathālāk eina kupsang sākahai vang nali ningshilāk haira. Vare, ithumna naraowui eina khamathā chānpao sākhuihaira, shākakhui mang maningla, kha Varivara, otsak eina phongkashoka miphu ava ngasāngasakmilu. Ithumli, ithumwui khalei chieina content sāngasakda, khalei chieina shaphaida, ringphālāk eina okthui katheiya miphu ava ngasāngasakmilu. Heva Varivara, ithumna khalei chieina milila mizā mimang katheiya ngasāngasakmilu. Varivara, khamiya khangasā chieina ithumna sokhami samphangda nalila leishi theimeikhavai miphu kachivali nawui sokhami chi tāshungmilu. Heva Varivara, ithumna Okthuilakha miwui athi kashur mang maningla, kaphā chili ithumna mili rātuzut vāshap khavai, khangachonna kongluikida khaleida khaleibing chili khangmathot shap khavai, khangacheiya khuirā kashapa chi ithum ngasāngasakmilu. Kala Varivarā, ithumwui mirinlila khamashung chili kapangkhui katheiya miphu avava ngasāda, nali nawui acham aram chili kapangkhuida, nawui athishurda okthuishap khavai, Varivarā, ithum katonga hili kuimashun sangda seihā sāda khalei ithum mi kachivali nawui Manglā Kathara china sāzimida, Varivarā, ajawui aruiwui atam mang maningla, ithum mirin peida taihaida khalei mirin hili na ngamanda, nawui achamli ngamanda okthui katheiya miphu avava ngasāngasakmilāklu da narao khangachāna ina katongawui vang pomida khalei hi khuisang kapaiya seihā kasā ngasāngasakmilāklu da nanaomayara Avāva kala Manglā Kathara ming singda kapona. Amen.